on Tiiku mu nimi ja EAS-is innovatsioonidivisionis tegelen igapäevaselt ettevõtete nõustamisega kliendihaldurina ja ütleme siis veerand kohaga olen 3 aastat olnud koordinaatoriks Manuneti nimelise projekti EAS-i poolseks vedajaks. Mulle tundub, et eelkõneleja andis hea sellise taustsüsteemi, et veelgi segadust tekitada, et kui nüüd üritan selle Manuneti pajutada sellesse pilti, mida ta kõige alguses näitas siin, kui te nägite siin üleval oli eranet, siis European Research Area ja Manunet on siis üks eranettidest, mida on kümneid, minu teada on 70 FP6-st rahastatud ja saamaks aru, mis see Manunet on. Manunet iseenesest ei ole Euroopa raha. Manunet on Euroopa Komisjoni keeles coordination action, see tähendab, et Euroopa Liit annab raha EAS-tüüpi agentuuridele, kes teeksid omavahel koostööd, et luua mingisugune selline mehhanism, mis aitaks ettevõtetel koostööd teha. Ehk jõuame selleni detailsemalt, kus siis see raha tuleb. Kõigepealt ma räägin sellest, et mis see Manunet organisatsioonina on ja siis me räägime teises osas konkreetsest taotlusvoorust, mis järgmise aasta alguses on avanemas ja Manunet ongi projekt, samamoodi nagu teie võiksite panna projekti kokku, on pannud siis agentuurid nagu EAS ja siis veel circa 20 agentuuri on pannud kokku meeskonna, keegi on koordinaator, keegi on osalised ja loonud sellise projekti, mis kestab nüüd 4+1 aastat, on see nii-öelda esialgne periood, hiljem räägin ka, millised on arenguperspektiivid, aga esialgu ta oli siis 6. raamprogrammist rahastatud projekt ja nagu te näete, on 20 partnerit, 7 assotsieerunud partnerid, need numbrid kogu aeg muutuvad, tuleb uusi, mõned lahkuvad, ma ei ole päris kindel, kas see on nüüd kõige viimasem ja täpsem informatsioon. Selle Manuneti projekti üheks peamiseks eesmärgiks on tõepoolest korraldada koordineeritud taotlusvoorusid ja taotlusvoorusid siis sellises valdkonnas nagu tootmine ja arendustöö. Ehk nagu see hüüdlause seal üleval ütleb, et Manuneti eesmärgiks on siis tootlikkuse valdkonnas toetada uusi protsesse, paindlikke ja intelligentseid tootmissüsteeme, nii et see lõikab nagu suure tüki võib-olla oluliselt kitsamaks teeb selle spektri, kes ja milline projekt võiks olla Manuneti projekt või 7. raamprogrammi projektidel, nagu me kuulsime, on nii top-down või bottom-up lähenemisi, siis see on nüüd ta on küll bottom-up, kuid ta on valdkonniti selgelt piiritletud, et ühe toote arendamine ei ole eesmärk, vaid selle toote protsessi arendamine võib olla ühe näitena. See on natukene võib-olla kitsas näide. Ühesõnaga kõik, mis on tootmise, tootlikkuse ja tehnoloogia arendamisega seotud. Kui need märksõnad on ühes projektis, siis on Manuneti projekt. Nüüd jõuame selleni, kus see raha tuleb. Raha tuleb siis kohalikest vastavatest toetusmeetmetest. Nüüd Eesti puhul on see EAS-i teadus-arendustegevuse toetusmeede, et kui moodustatakse siis projektimeeskond, kus on siis koordinaator on keegi ja siis on partnerid, siis iga nii-öelda osaline püsib selle raha lõpuks ikkagi oma kohalikult agentuurilt. Seal on omad plussid, pluss on see, et sa ei pea suhtlema Euroopa Liiduga, Euroopa Liidu reeglistiku alusel, vaid see on selles mõttes tuttav ja kohalik nii-öelda uks, kus sisse minna. Seal on ka omad miinused, see loob selle konsortsiumi kokkupanekul ja selle projekti läbimõtlemisel teatud keerukuse juurde, et sa pead mingil määral aru saama, kes on su partner, kus nad asuvad ja millised reeglid ja takistused võivad olla selle partneri kohaliku toetust andva toetusmeetme juures. Siin on 2009. aasta pilt partneritest.
hiljem räägin sellest täpsemalt, et see on ka üks, ütleme, miinuspool, mida peab arvestama või ütleme, lihtsalt peab teadvustama, et selline asjaolu on, et Manunet ei tähenda, et kogu Euroopa ja kõik Euroopa riigid ja regioonid on sinna on liitunud vabatahtlikult täpselt sellised riigid ja sellised regioonid. Ja see liitumine võib olla nii projektiga liitumine kui ka taotlusvooruga liitumine, nii et ettevõtte jaoks on oluline, kes konkreetses taotlusvoorus on seal taga, et kust maalt, kust regioonist ma saan partnerit otsida. Seda peab siis iga taotlusvooru juures jälgima. Võib-olla veel 2 sõna, see regionaalsuse aspekt on võib-olla meie jaoks natukene arusaamatu. Euroopa mõistes Eesti on regiooni suurusega riik, aga kui me võtame suured Euroopa riigid, siis toetuse maastik ja kõik võib väga regioonid erinev olla. Võtame siin Itaalia või Hispaania teatud osad on väga kõrgelt arenenud tootmissektoriga ja need toetusmehhanismid selles regioonis on hoopis teised kui võib-olla teises Hispaania otsas, ütleme. Sellepärast see on ka üks selline plusspoolele minev väärtus, mis selline sedalaadi koostööprojekt ja toetusvõimalus annab, et on võimalik väga konkreetselt, väga maalähedaselt neid asju ajada, ei ole siis väga rangeid ja Euroopa Komisjoni reegleid ja iseenesest ei ole oluline teada oma partneri toetusmeedet detailideni, sest lõpuks, kui olla Eesti ettevõtja, Eesti arendusettevõte, siis oluline teada EAS-i vastava meetme tingimusi. Siin on üks võimalik paigutus selles, kui me täna räägime nendest rahvusvahelistest koostöövõrkudest, et kuhu paigutub siis see eranet. Siin on vaadatud projekti keerulisust, tehnoloogilise komplekssuse aspekti ja ka turulähedust ja siis ta paigutubki selle 7. raamprogrammi ja võib-olla kohaliku arendustoetusmeetmete vahele kusagile. Tal on mõlemast teatud aspekte, aga siis ta annab teatud lisa värvingu ja võimaluse koostööks. Mõningad tagasivaated, et see projekt on siis 2007. aastast taotlusvoorusid korraldanud. Kokku siis numbrites on need viimasel aastal oli 143 taotlust, millest lõpuks 34 sai rahastatud. Iseenesest ei ole nii väga suured numbrid, kuid väidetavalt on ta eranettide kontekstis üks parimaid meetmeid, mis on siis ettevõtjaid ja taotlusi ligi meelitama.